Loh, Horas madihita saluhutna. Asa tapuka partangyang atta bornginon, tapahohom marohata, maredehita sian buku ede nomor 574 ayat sada sahat rudi ayat 2.
puji ma Debata, damai yang lalu puji Debata. Walaupun Tuhan, hati kami masadai, saya dah undukannya, rotusi baluai. Walaupun Tuhan, hati takut madikan masadai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho, ale sadok tanoon. Edehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujianna, dok hamu ma madok debata, tung nasok kaldo akka pabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsob batuho akka musum, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, namadok mauliate dohami tuho, ala dipapatarho doho tu akka si pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si roham, saya payan madihami, rodi pinoparnami, berita naulii. Jala pararat mai tu saluhut bangso, asa besar sodang ni hasangapon mi, dohot di akana hudul di haholomon, dohot na niya linggoman ni hamatean, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Turpuk epistel di partangyangat tabor nginon, ima na di enet sian ulaon apostel Paulus, sia ayat 36 sahat rodi ayat 43, tajahama marsikat sorin. Dungi adong ma di Jope paropuan sada na Porsea, na margoar Tabita, astuanna hije manang Dorkas, na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha. Alai jonok do huta lida tu huta Jope, jadi tarbegema tu akadongan si Petrus disi, gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi, asa humatop ibana ro tu mopot nasida. Alai di palau si Petrus manasida saluhutna, dungi marsinggang maibana martangiang, didopakon ma bakei, didokma, o Tabita, hehe maho, jadi di pabidok ma matana, dungi dinani idana si Petrusi,
Hudul Maibana. Dungi sarmai diboto saluhut pangisini huta jope, jadi toropdo akagabe porsea di Tuhani. Ima sahatna, martuama na tumangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amen. Mari dehita sian buku ede nomor 420 walu ayat sada. Ona luja, ona surat, usroham di bata, indah hati tidak murah, di babita duruha, undang ganggu rohamuna di Bandung di bata pasabana pagamaga usrohami di bata. Tabigi ma kur ina parari Kamis.
Ni pasahat matiki tang yang pangudiana. Martanyang mahita. O dewata manami na marhabang sa di banwa gijang nahujo jalaho so bahami di bagasan sa daguar na umuli ima Jesus Kristus Tuhan nami. Namadok mo ate dohami tu adupamu di bagasan borginon. Ala takas na Tuhan hupakil ho kami asidoto dengan ibasam. Na mangudut ho sa nami jala payutiut pardalanan ning nami. Siya nakatiki-tutiki tari parhami sahatu borginon dinamarpungu hami akaruas ni huriam di patupa huriam pertanyangan uik nahinasuton ni uik 10 di bagasan tikion molati matuhan ala dileho koringgas ni roha di hami taribek kami roh di bagasan obason rab dohot punguan ina para kamis suangsoni nang punguan ama agapi rabdot akaruas nuriam nang parhaladum laho pasahaton hamalate nurhanami di bagasat tikyon madok mauliate tuho disudi asidot dingga di basam jala di bagasan pos niro haduhami Tuhan di bagasan tikyon dinahulopi tami tangan nami martanya kami mangodihon saluna aka perdalanan ning lunami nang perdalanan ni ruas ni huriam di hakabipi Cibuburon suangsoni nang dia kapar haladum asa toktong ho Tuhan mangaramoti hami diganup tiki naneng lehonom tu hami nong pinatupam nong pinaradim si buluson nami tu tiki-tiki naneng ro mamasu-masu maho Tuhan marhiti todim dinaro marpungu hami di bagas tikon pajupang dohot ho di bagas jorom atong saat di homa ngulu nami saat di homa nang sudi ruas ni huriam na mek nama gudang sahat nama tua saat rodi pangulan ni huriam dot akka padita nama kubasi huriam di hakabipi Cibuburon ali amang neng mangalap gugu mahami marhiti parsorat di bagasan obason asa margugu hami di hatam asa margugu hami marhiti hatam na tinariaso ni naposom nasa tokinari neng begon nami margugu mahami Tuhan jala marbisuk patupahod dia do na neng si patupahon nami di pargasan pardalanan ning lunami asa tarpasu-pasu hami goklas ni rohanami Tuhan ala dilihoko na rumikoti di hami jala margugu hami patupahon salu na iho Bartolomo ni roham ra gudang aka nahupikiri hami di pardalanan ning lunami on Tuhan aliyamang mangilik mangido mahami tu adopamu di bagasan obason watu ngurupi mahami diganup aka ulon nami dot dia kasih pikiran nami Tuhan asa salu akan aku patu pahami i marhiti todim diajari ho hami patu paun akan adenggan ho Bartolomo ni roham mamben terpuji jalamar mulia guarmu las roha di hami sama hami aka ruas ni huriam wingot kami aka dongan nami ruas ni huriam na di bagasan parsahiton di tikyon ho Bartu buah-buah na sahat tu huriam Tuhan inang si tinjak buru si tumpul na dirawat di rumah sakit RSPAD inang tambunan buru siahan opo Deborah nam di rumah sakit Darmais Daniel Hutapea di RSUD Pasar Rebo Amang Gundo na di rumah sakit Keramat Jati Samuel Limbong na sedang pemulihan di rumah Dohot Kenzo Immanuel Papahan soang-soang inang Kelvin manurung buru si Hombing na dirawat di rumah sakit Polri amang Cira Jaguguk dirawat di rumah sakit Hermina Mekarsari nang amang N Malau na di bagasan obasan hubigi bari hima beretana na dirawat di rumah sakit na di Sidikalang ra adong dopi akadongan nami ruas ini huriam na sohuboto hami di bagasan parsahiton di tikyon dinapiak di podoman na manang na mangalului pangubation di rumah sakit nang nasida pihubuah kami tadopamu di tangiang panguadian nonon asa homa na majama pamatang na Tuhan pahisarhon sian parsahiton na songgop di pamatang na sidai margogo na sida
jala pos rohana sida di pasu-pasum marhiti ubat para dokter dot akatangi yang nang usaha nasida dalan muilau pasahaton hama malum ni parsahiton song-song ni madiaka ulon las ni roha naning patupau ni ruas ni huriam dina marbagas yanakon na pinalumi homi di nasida Herbin parsaoran si majutak dohot aska prestisi buru manurung David Yakub maruli hutapea dohot Gebi Grace Gabi buru simbulun ditiki-tiki neneng ro Tuhan neng jalon nasida mapasu-pasu perbagason nasyako marhite naposom di huriamon aliyamang paradi akayana konami asa mangaradi nasida majalo pasu-pasumi Tuhan asa mangaradi nasida gabi ama ina naburjo di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni huriam nang di tonga-tonga ni didia nasida maringanan asa tarida perbui ni holong nasida Tuhan di persauran nama rumah tangga nasida namar simatua dot akka namar kekerabat be Tuhan pasikop akka narikot di ngulu nasida tarlumubi di naneng patupa pesta ujuk nasida hobartu adat habatahon naneng patupa nasida tu tigi-tigi naneng ro homa dapadahon akka parmaraan homa nabadahon akka betabat Tuhan namangguturi ulau ni asa toktong todim na mian diganup na ginokon nasida ro rak marlas ni roha di pesta ujuk naneng patupau ni hasuhuton ali Tuhan di bata buat kami masudi akan nanula di tangan nami dok naneng hula hami di bagasan ngulu namion urupi dongani hami perbisuhi hami Tuhan asa bui hu patupa hami lomoni rohami gabi tarpasu-pasu ma ngulu nami jala gabi pasu-pasu hami di tonga-tonga ni huriam nang dihumaliak kami pe nunga wedeho kami sebagian ede puji-pujian mi Tuhan jala pos rohanami di jaloho puji-pujian nami manang songo dia pe paredeon nami gabi hamuliaon do tasanga pendiho mai Tuhan las ini roha dihami akaruas ini huriam nama kapor sayho ho pasat tami manang pamareta nami amang asaho na mangalon habisuhon di panggonggomi nami siantika na tumibo sa tunatumoru musik asa sadaro hanasida di bagasan kesehatian laho patupahon aka kebijakan nadenggan di ganup aka masyarakat di ruas ni bangso namion Tuhan asa jupang songon sihol ni rohani bangso namion keadilan dot kemakmuran jupang madihami Tuhan las ni roha bui mahami patupa aka nadenggan hobar tulomon ni roham ala nong didongani ho pamareta nami manang panggonggomi nami laho patupa akan nadinggani Tuhan hupasat taima tuho akka perdalanan huriam haka BBC buburon di akka ulaun-ulaun naning patupaw nami di bagasan minggu Tuhan homa toktong nama ngalihun gugu di hami akka parhubas ni huriam asa hobar panuturun ito dim hami makubasi huriam makatahon hatam huhut patupa parsauran nadinggan asa jupang lasin roha di hami aka ruas ni huriam di Cibuburon tarlumubi parsauran akadadinggan parsauran na masih holongan parsauran nasa toktong masih rupan jala masih tangyangan asa jupang dihami Tuhan hasadaon dok las niroha lomad dalan ya kapartikyani naing digion nami hatam na pinasaha ni inang padita nami Tuhan pasu-pasu nasida urupi nasida patupahon hatami tarlumubi makataon hatami asa torang jalan waktu si hami dia dulu meniruham naneng patupahon nami sugu niruham naneng pasidingon nami pasu-pasu nang uluan ni huriam nasorap dohot hami di bagasan obason ala madulu natoras nasida nahurang sehat di bona pasugit toktong manasida hubah kami tadopamu Tuhan jalan molotungpe marsakap nasida mulak marsugut pataru nasida di bagasan hai pason bui muse hami pajupang rak marsaur rak mukubasi di tonga-tongan huriam hakabi Cibuburon atong sa diho mangulu nami posrohanami jalo ommu jala tangi honomu tanyang namion nahu pasatami mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami asiroham tangihon jala uluima tanyang namihon amin. Tabige mamuse kur ama agape.
Mari demusehi tasian buku ende nomor 610 ayat sada saat rudi ayat 2. Ibul rohaku, Tuhan Yesus, suriuku, Tuhan Yesus, ikut doaku, Tuhan
Sini rohama dihamu dohot dame sian debata mata dohot sian anak-anak Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di minggu jubilate ima sian bukuni raja-raja naparjulu bidu 17 ayat 17 sahatu ayat 24. Hujahama dihita songonon. Jadi dung salpo aka jamita odeng marsahit ma anak ni perempuan sorangan naik pola pasang situtu sahitna laos tos hosana. Dunginina perempuan ma tu si Elia. Aha parsorak kutuho ali halak ni debata rupa rodoho tuaulaho pasingot ton dosaku dohot mamunu anaki dunginin si Eliama mandok nasida buan tuson anak mi dungi dibuat si Eliama anak nai sian apuana laos dibuan ibana tu kicang tu bilut na niinganan nai jala dia pehon ibana tu podomana dungi jojo ma ibana tu Jahoba nin nama o ale Jahoba debataku tung dohot ma perempuan nama baluon sorangaki marhina mago bahenonmu laho mamunu anakna dungi di pabustang ma ibana tolu hali dikicang ni dak danahi uhud jauh-jauh tu Jahoba nin nama ale Jahoba debataku wa paula mahosani dak danakon tu bagasan ibana jadi ditangihon Jahoba maswarani si Elia gabe mulak hosani dak danahi tu bagasan ibana laos mangulu ibana dungi dibuat si Elia ma dak danahi jala dibuan sian bilut pargicang tutoru jala dilehon ibana tu inana uhud didok si Elia idama na mangulu do anak mon dungi didok perempuan ma tu si Elia nuaing pe asa huboto halak ni debata doho jala hasitongan do hatani Jahoba na ruar sian pamanganmu ima sahatna uriani tuhata nahina holongan di bagasan Kristus topik dihita ima huasoni debata na panguluhon filosofi dihita halak bata ima nedok na anak kokido hamoraon diau hasanga pod diau duhut hagabiu diau jala sudedu kita makirim laos pamaon filosofion nenaroaku sarupa doi tu sudiakana toras bahwa anak itu adalah belahan jiwa kita ya tonditodiki nina apalagi mulu si mata wayang ate ibarat seperti barang pecah belah kita terus menjaganya jangan sampai pecah jangan sampai jatuh jala hita songon natoras memang pasti do marsibaku do kita laho panguluhon akayana kotai mulai sana manugut dungu hita lau karejo disi nok dope si malolong na ra borongin mula banget cepat kita tongamodo mate ya tapi kita terus berjuang pohado asalam tumajuna
aka yana kotai. Apalagi nena rohaku sudedo hala molo nga uli inatai ba uli baga gateng manian boru na manang anakon nakan ikon panakokod donyan unang gabe paturutun nate ya adong do hala gateng do matai natai alai basongoni masih roa balang anakon na alai adong naman dokon roape dihalaki baga do diawin nah kan gitu ya, bahwa memang anak kita itu adalah segala-galanya bagi kita, apapun yang mau kita kerjakan kita korbankan boha asa sejahtera anak kotai ba boi ta fasilitasi boha mulo anak kotai di bagasan parsahiton ngasongona mate-mate neate pasti kita akan memperjuangkan bagaimana supaya dia sehat, apalagi mulo najulu dangadong do BPJS ya naruh aku mulo ngasongona posi parsaitoni tano nama hiang tano marai pe tu pang igaidis dui bohama asa makokok anak kotai asa malum ibana sianaka parsaitonna di Tikina Salpo tahun 2010 adong do tribunnews.com manuraton kisah sahala dana boru marumur 7 tahun mersahit leukemia. Jadi di suraton ibana ma suratna tu bapakna di dokibana ayah aku melihatmu menangis hari ini. Aku amat sedih. Aku tahu kau telah menghabiskan uang amat banyak untuk pengobatanku dan kau sudah kehabisan uang. Kini ibu juga pergi. Ini semua karena aku. Jika aku meninggal, ibu pasti kembali dan ayah pasti kembali bahagia. Aku tak ingin diobati lagi. Bisakah kita pulang? Songoni masurakna. Ulan nama jauh nak kinau ngasongona manete iluku. Jadi danahon ima namarguar zangziai. Marsahit ibana dirawat di rumah sakit di Tiongkok. Alai nina bapak nama. Saat itu saya merasa langit runtuh menimpa saya nina. Ala dijaha suratnai ipe suratnai dijaha di tribunnews.com. Jadi semua warganet memberikan sumbangsih yang paling mengharu birukan, merogoh kocek nasida gabe penguma dana na dikumpulhon onom 100.000 yuan atau sekitar 1,2 miliar untuk biaya pengobatannya. Huriani tuhata songoni ma perjuangan nina toras makokop anakna nangpe ditinggalon inong naibana. Masa sih di zaman itu mungkin juga di zaman sekarang ada saja ya suami sakit cerai ya nggak mau merawat anak sakit ditinggalkan. Orang tua macam apa seperti itu kan itu. Tapi pada umumnya songonakinani anak kukudo hamoraun dia kan itu. Ya. Setabi babia pe ya holongi do anak kona kan itu kan lama kita jolma. Kulubi siani do ala natinopai debata do kita jolma adul sian aka pahanan. Alai justru disimak gabe
tu pado di bahet Tuhani. Mari te nama sai di sido tarida asini rohani debata mangaleon hanguluan di ibana. Uriani tuhata di turpukta ima naparjulu nanaing berengot tadison di parmudo debatado ngulu ni colma. Ima nedok na providentia Dei, Allah yang memelihara. Jadi manang nasongun dia pe parnguluat peduli do debata. Di parmuduhon debatado ngulu ni hita jolma. Naso porsea dohot na porsea. Ibana do debata nama pahita. Jadi di son narodo panurirang Elia tu sarpat dono huta Sidon sian bariba Jordan ima sungai karit di sido ibana nasalelengi mian ala dang robe udan manang nabur te jala panarihoni debata tu naposonai di pataru pidong sigak doti mana roti dohot juhud ate sagu-sagu dohot juhud ya. Jadi disima luar biasa na ala nunga di dok ibana tu Raja Ahab bahwa 3 tahunon dang robe udan manang nabur multung pehudok ro baru mak ro nena ya. Jadi dung marsik ma sungai kariti baru ma didok debata asa lau mai mana tu sarpat macupangi sada ina nama balu disima hosorang nena maringanan ape dung masuk ibana di harbangan hutai pacupang madoho ina nama balui pitor didok mahatana lejo awinum minang nah set tahu mi ilian dung ilian lejo musediau sagu-sagu mi enak alai ahama didok inatai ba dang boi leonoku haru sadarion sagu-sagu nami dung sayu pangak kami mate mami nena. Artinya adalah bahwa nama balu napogusi memang sedang diuji juga. Bohado ibana lau patari dahon roha na panguluhon. Ikon tagaris bawahi dohon bahwa ngolutta ikon boy dohita roha na panguluhon nate. Sekalipun dalam ketidakadaan, bisakah kita, mampukah kita, maukah kita untuk memberi kepada orang lain? Gari ada nau ngadongi mau dok mangalian kan nih dong di halak nadeba nari baboy do buas mangalean itu hal yang umum. Yang menjadi persoalan dalam ketidakadaan, apakah mau memberi apa yang ada itu? Bahkan setelah itu tidak ada, kemana mereka harus mengadu nasib? Sodo panarihonon ni debata. Alai ama didok panurang Elia. Ya. Nah jelas baik maju tuau asa dihoin ya. Jadi ada prioritas tunaposon itu hani. Diajari dohita memang ikon marpanarihono dohita nang tuakan naposon di debata. Ikon arga doi jala ikon hormat. Unang songon nasabi-sabi hita mamerengak ka naposon di debata te toka jala dosa doi. Kita harus menghormati hamba-hamba Tuhan.
jala disoddo diajari panurerang Elia bai majotuau asadiho. Ternyata dengan iman dia melakukan itu. Naposo de batado nama dokoni. Iparade. Ujungnya sagu-sagu nasa topi na adong diguri-guri nai do miak nai dang marna marsik dang marna suda. Itulah luar biasanya ya, pemeliharaan di debata. Di partikiata di tiki pandemi Covid na lebih kurang 2 tahun sonari kita nunga endemi beate. Kita sedang membenahi perekonomian yang katanya ya PPKM pelan-pelan kita miskin, kita mati ya. Tapi kita balikkan dulu kata-kata itu ya, akronimnya pelan-pelan kita makmur kan itu. Amin. Ya. Jadi justru di dalam kesempitan, di dalam kesesakan, adong do disi. Apakah itu the power of kepepet? Aku butuh istilahku the power of kepepet. Oh, sudah kepepet begini nggak ada apa-apa kok malah dimintai ya. Tapi ternyata Tuhan menyediakan di situ semuanya. Itu luar biasanya. Jadi memang tang boy nata pikiri nama ngulun tersongon dia mah. Dang pikiranmu pikirakku nina debata. Ya. Alanido memang sadia mah sagu-sagu nasa tok pigi do miak na diguri-guri nai. Hape dang marna marsik. Terus tu songana pinatupan ni Yesus sian 5 roti 2 ikan bukan. Hape 5.000 halak na mangaton. Ya hali-halita bali matabba 2 pitu do kan itu. Tapi bagi Allah tidak ada yang mustahil. Tarpatu pada batado saluhuna. Pelagi mah itu somal didok kudang do pasu-pasu tuak kaina nama balu kan itu. Ya. Jadi memang ini dia ya bahwa ina nama balu ipe berhak dari mana sian haporsona para dehorona tu naposo ya debata. Ada the power of giving di situ. Dia memberi dengan ketulusan, dengan keikhlasan. Sekalipun dia punya statement, setelah itu kami akan mati. Alai disido dipargogoi panurirang Elia bahwa Tuhan bekerja dalam saat bagaimanapun pada situasi terjepit dalam pikiran kita tak mungkin, tapi dalam pikiran Tuhan semuanya mungkin. Huriani itu hatta dinguluta boydo masa las niroha las romuse arsa niroha. Ya, jadi seperti 2 koin ya timbal balik ya. Ada kematian, ada kehidupan, ada sukacita, ada duka cita ya, dan seterusnya. Seperti itulah kehidupan kita ini. Inatai nungalas rohana di patupa disudi kebutuhan ningoluna gulmi ningoluna di parmuduho debatado. Di situ terjadi kuasa Tuhan, mukjizatnya. Tapi tidak berapa lama lagi marsahi anak kona iko mati musik. Gabe Roma sugusukun tu panurang Eliai. Jala oma nagabi persoalan. Molo didok nakinani puasa. Narodo ho laho patuduhon dosaku ubayan nagabe mate anaki
Memang di pemahaman najulu jika anak sakit itu ada hubungannya dengan dosa orang tua. Satu zaman ni Yesus tiki marsait sahala dana Roma akka sisian madok guru marsait dadanahon isi do namar dosa natoras nado manang nai mana alai ahamai do Yesus dang natoras na manang dadanai alai asa tarida do waso dohot hamuliau ni debata. Elia tidak memberikan komen apapun, apakah itu karena dosanya atau bukan. Alai do imana, buan memana tu bil pargicang. Isi memana papiakon laos martangi yang justru Elia yang menuntut Tuhan. Ya, dia yang menuntut Tuhan. Wahdo Tuhan. Roau tu si do koko asa disiau maringan. Alai komate ma anak ni perempuanon. Jadi ya kalau katanya kata tuntutan ya halusnya dilekom ma Tuhan ya teh. Ya, asa dipaula muse osanai. Tapi kita tidak tahu ya dari segi medis apakah memang ketika seseorang sudah terkujur begitu lalu ditimpa ya sampai pola telu hali didok bison di papustang ibana dungi iti pama asabuhadui supaya badannya kembali panas ya. Supaya kembali aliran darah itu mengalir sarupa doi songon hala naung maup ditolongi mana ngamugep-ugep ya kemudian sadabi ikon diocok do kan ya asap sudi aik na adong di paru-paru bisa terhisap dungi mulak musik hosana. Nah, kira-kira seperti itulah. Ya, itu mungkin trik-trik atau metode-metode ya. Kalau memang masa do nasongoni. Kita tidak membahas itu panjang lebar, alai na jelas bahwa bagaimanapun metode yang dilakukan oleh panurirang Elia alai nanen donon na disi bahwa wasoni di batado na panguluhoni ya wasoni di batado jadi mangulu manang mate pehita sasitonga otoritas ni di batado disi ya manang nasa di hari pe partikiana di batado sudah do halak mate alai piga halak ma halak tertentu na dipahehe te dala odo na parjolo dipahehe di badan narobi dungi panurang Elisa ate na pahehon sadada dana parapuan sunem ya di padan ne paru ima na dipahehe Yesus anak ni si Jairus boru ni si Jairus dungi naposo nasian hutanain dungi si Lazarus itu teh ya dung selesai pasca hana naik nitu hatta Yesus ima songona di turpuk ta hari Minggu epistel ta nuaengon ima apostel Petrus na pahehon si Tabita manang si Dorcas dohot apostel Paulus pe na pahehon si Eutychus ate ya jadi ada orang-orang tertentu na pinahehe ni Tuhani lahu patuduhon bahwa keabsolutan otoritas ni debata ibana do napuna hosa hanguluan. Jadi meletung pe hehe anak ni perempuan na di Sarpaton lau patuduh doi bahwa disimak di patari dahon debata jahoba sasadasa na mangaliun hanguluan bukan berhala-berhala manang debata Baal. Jala odo parporangan haporseon ni panurang Elia lau pajonjokon Allah yang monoteisme ya bahwa orang Israel itu menganut paham satu-satunya Allah tidak ada Allah di luar Yahweh. Jadi luar biasa donang dihitape
naing ipabuahon unang kita marsait laut tu datu laut tu dukun laut tu paranormal laut manang na tu dia ikon na dipasahat di batado teknologi pengetahuan habis suhon habis taran dilihon tu akka para medis ya, bukan dengan kuasa-kuasa kegelapan molotung pe malum halaki ay mate do mana di bagasan dosana molotung pe mate hita dang marna malum alay mate do hita di bagasan Tuhani ya karena memang semua orang mati ya. Nah dison ma minggu jubilate kon marlup-olup do hita disudi aka pambayanan di bata jadi ikon di ngulut tape amanginang ikon adong do roha na panguluhok kita tu aka dongatta tarlumubi ma aka nagale kana pogos aka naso martiha-diha manang dongat tape sa ulaon teman kita satu kerja jangan kita menjadi sahabat di depan di belakang menjadi musuh ya menikam dari belakang atau menjadi seperti gunting dalam lipatan meluhi pamatehon namai ya ala ikon gabe roha na panguluho do hita dia kadongan mari kita support kita dukung kita bantu ya marhiti aka materi manang pamikirion aka solusi asa bui mangulu nasida mangyahi ari-ari nasida tujulukon marhiti aka tangyakta dohot pangurupion sian Tuhani ima renungan dihita apalah detikion sai tuhat tama na masuk kita saluhutna martangyang maita mulia tema diho ali Tuhan debata amanami marhiti Kristus Tuhan nami hodo namang lehon hanguluani jala hodo Tuhan na mangujungi sudenasa jorma dihanguluanna mangulu manang mate pe hami dihodo kami Tuhan jala hodo napuna hami do napuna ho atong marite peristiwa kisah ni ina nama balu na di Sarpaton naung di paheho marhite naposom Elia patari dahon wasom doi Tuhan hodo debata sasadasa na mangalehon asin ni roham di tonga-tonga ni akan naporsea diho atong Tuhan say di parmuduho do pengulu nami sahak tutikion sude hami na punga pala do bason do ruas di Huriam di inganan nasidabe di live streamingon di partangyanganon say homanang na mangaramuti mangurupi doho na mangalehon kepedulian marmuduhon ngulu nasida ngulu nami saluhutna pasu-pasu ma hami Tuhan asa adong roha panguluhon di hami dia kadongan nami kabi pasu-pasu hami manang di dia pe hami mangulahon aka ulon nami atong di nanaing mulak kami Tuhan tu bagas nami ganup saya homanamat dongani hami padau masya kami akan jahat aka parsahiton aka tahita ini si polis asa boy hami rap dohot ho mamolus borngin na holomon jala boy hami mangalap gogo sugut Tuhan ho maculuani hami mangulahon manguduti aka ulon nami dope pasu-pasu may asa obar tulo mo ni roham jala las ni roha di hami atong kupuji hami maho mangasahon anakmu Yesus Kristus Tuhan nami jaloma tangyang namion amin marede mahita muse lausta pasahat ma peliata Dia
jupangi. Rak martang yang mahita ditang yang alia maname na di panua kijang sai penerpadi ama kuarm seroma rajon sesa nolo monroham di panua tongaon sona di panua kijang alihon matu hamis adaron hangoluan siapari sesama dosa nami son panesanami di dosa ni dongan amar dosa Tuhan una kami togion tu pangucunan palua mahamisan pangago ai horona puna harajau do hagogoon rodi hasangapon saliling lelengna amen asni rohani tu hatta Yesus Kristus holong ni rohani bata ama do parsauran itu di porbadiama nama dongani hamu saluhutna.